końcu miejsce siedzące zajęte, także stoję. No i tak ten wagonik wygląda w całej okazałości. Mamy 80 km do Wuppertala. Dosyć duże miasto, ponad chyba 350 tysięcy, znajdujące się nad rzeką Wupper. A Tal to podobno znaczy dolina. Tak jak w każdym trochę większym mieście, niesamowity tłok. Ciężko znaleźć jakiekolwiek miejsce parkingowe. Stanąłem tutaj w jakiejś takiej uliczce. Tutaj nie ma zakazu, widzę inne auta też stoją. Także jestem tutaj już w mieście Wuppertal i tutaj już możecie zobaczyć całą konstrukcję tej podwieszanej kolei. Cały odcinek tej konstrukcji, tej kolejki mierzy ponad 13 km, z czego większość przebiega właśnie tutaj nad rzeką Wupper. Jest to jedyna tego typu kolej w Europie i chyba pierwsza, jaka powstała na świecie. Tego typu konstrukcje kolejki znajdują się jeszcze w Japonii. Wszedłem tutaj na taką stację przystankową, tutaj nad rzeką, tamta cała konstrukcja kolejki. No i tutaj spróbuję kupić bilet. Opcje są różne, mnie interesuje 24-godzinna. Bilet kosztuje 8,30, 24-godzinny. Bierzemy. Można też kupić taki bilet w pakiecie kolejka i zoo, bo w tym mieście w Wuppertalu znajduje się też zoo. No ale ja tutaj będę za krótko, tam zoo mnie aż tak nie interesuje. Przyjechałem tu dla głównej atrakcji tego miasta, która przyciąga tutaj turystów, czyli tej kolejki. Tu kierunki Oberbarmen, Weckwinkel, nie wiem o co chodzi. Jadę po prostu gdziekolwiek, pokrążę tutaj. Mam cały dzień, poświęcę na to, żeby sobie pojeździć tutaj po tym mieście. Miasto Wuppertal powstało tak naprawdę z połączenia 7 innych miasteczek, których powstanie datuje się na X, chyba XI wiek. Następny pociąg mam za 6 minut, tak tam pokazuje na wyświetlaczu. Mam cały dzień, także będę sobie jeździł w tej i nazad. Coś tu jedzie, ale akurat po drugiej stronie, nie nasz kierunek. Tak to wygląda. O, i pani za kierownicą siedziała. No i dobra, wsiadamy. Można niby usiąść, ale ja postoję. Loher Brücke. Sie erreichen von hier die Junior Uni. Na dole rzeczka. I jedziemy. Völklinger Straße. Sie erreichen von hier das Berufsinformationszentrum und die Agentur für Arbeit. I tak na szybko można objechać całe miasto. Kolej ta stanowi tutaj jakby główne źródło, czy nie wiem jak to powiedzieć, transportu publicznego tutaj w tym mieście.
Kolejna stacja, jedna z 20. Nie no, fajna atrakcja, podoba mi się. Teren taki widzę mocno tutaj górzysty. Ciekawie to wygląda. Także myślę, że warto było tu przyjechać, żeby tego doświadczyć. I kolejna stacja. No widać, że miasto jest duże, rozległe. Nie ma tutaj dzisiaj jakiegoś tłoku, bo jest święto, Boże Ciało. W Polsce, tutaj chyba też, nie wiem, może to się jakoś tu inaczej nazywa. Ktoś tam mi mówi, że chyba zielone świątki, nie wiem, czy to jedno i to samo. Nie znam się, nie interesuję. Także spokojnie. W wagonikach są siedzenia takie nie za wygodne. Wagoniki, akurat ten, którym jadę, taki nowoczesny, bo wiem, że ten tabor został w ostatnich latach chyba wymieniony na taki jakiś lżejszy. No ale nie wiem, czy w całości, czy można też się przejechać jakąś taką starszą konstrukcją. Spróbuję to wybadać potem. No jedziemy cały czas tutaj. Różne tutaj dzielnice przemysłowe, tu jakieś baraki. A tam siedzi za drzwiami pan motorniczy. Chyba pan albo pani, bo wcześniej widziałem panią, która też tutaj kierowała kolejką. Kolejka ma odchyły podobno do 15% od jakby poziomu. Harzbecker-Straße. Dużo starych budynków, kamienic. Chociaż z tego co doczytałem, miasto w czasie II wojny światowej zostało w wyniku nalotów w dużej mierze zniszczone. Kolejna stacja. Jadę do końca. No i powoli zbliżam się do stacji końcowej tutaj, która nazywa się Vohwinkel. Także zaraz wysiadam. Trochę się rozejrzę, no i będę jechał z powrotem w drugą stronę, w przeciwnym kierunku. Także pokażę Wam to wszystko dokładnie z każdej strony, jak wygląda. Do użytku kolej, pierwszy odcinek został oddany w 1901 roku. Także już całość ma grubo ponad 123 lata, tak? I tutaj chyba będziemy wysiadać, stacja końcowa. Takie przegubowce. Podobno wejdzie do nich około 200 pasażerów. Prędkość maksymalna, jaką rozwija, to jest chyba coś około 60 km. No i tutaj chyba on zawija z powrotem. Tam skręca, przejeżdża na drugą stronę i nawija z powrotem. Tutaj z bliska możecie dokładnie się przyjrzeć, jak to wygląda, ten cały mechanizm. No dokładnie, robi nawrotkę tutaj na tej stacji. Z tego co widzę, to tam jest taka jakby zajezdnia. Tych wagoników tam jest masę zaparkowanych. No i tak sobie idę tutaj ulicą wzdłuż tej tutaj konstrukcji, tej podwieszanej kolei. Samochodów, tak jak wszędzie, poparkowanych masa. Ale dzisiaj spokojnie, bo święto, także jakiegoś ruchu ogromnego nie ma. Jestem w jednej z dzielnic tutaj tego miasta, Wuppertal. Tych dzielnic jest, z tego co doczytałem, chyba 10. Ja cały czas jestem tutaj w okolicach tej stacji końcowej, tej
kolejki. Dziennie kolejka ta przewozi ponad 60, nawet bliżej 70 tysięcy pasażerów. W skali roku jest to ponad około chyba 23 milionów, a od początku powstania przewiozła ponad chyba 2 miliardy ludzi. Większość tego odcinka z tych ponad 13 km przebiega nad rzeką. To chyba jest około 10 km. Przebiega nad rzeką. No i od tafli wody wysokość jest to około 12 metrów. W pozostałych miejscach około 8 metrów. Czyli tak jak tutaj. Możecie zobaczyć, jak to się ciągnie, jak to wygląda. Cała konstrukcja, takie łuki. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo tej kolejki podwieszanej, no to jest to jeden z najbezpieczniejszych transportów na świecie. Jeśli weźmiemy jakby tutaj proporcjonalnie do ilości przewożonych pasażerów. Od momentu powstania, funkcjonowania tej kolei tak naprawdę miał miejsce tylko i wyłącznie jeden wypadek śmiertelny w 1999 roku, kiedy po prostu przez niedopatrzenie jakieś tam były prace remontowe, jakaś tam część została na szynie, szyna została przyblokowana, no i w wyniku tego wagonik się wykoleił, wpadł do rzeki no i zginęło wtedy tam chyba 5 osób, około 30 zostało rannych i to taki jedyny wypadek śmiertelny. Oprócz tego miały tu miejsce inne takie tam zdarzenia. Jedno z takich ciekawszych, o tu kolejny kebab. Jeszcze młoda godzina, chyba to nieczynna. Takie śmieszne zdarzenie, bo jeden tutaj z cyrków w ramach jakiejś, nie wiem, promocji, chyba reklamy, chciał przetransportować słonia tym wagonikiem. No i niestety słoń wykazał swoje niezadowolenie, wybił tam szybę i wypadł do rzeki. Nic mu tam się za wiele nie stało, no ale na pamiątkę tego tam jest gdzieś jakaś taka tablica. Doszedłem tak jakby tutaj do końca drogi, znaczy nie, że końca drogi, tylko do końca drogi w tym sensie, że dalej nie ma przejścia, droga prowadzi już nie wzdłuż tej kolejki, tylko odbija gdzieś tam w lewo, także nie ma sensu. Wrócę się tutaj paręnaście metrów do tej stacji, no i wsiądę i znowu się przejadę kawałek w przeciwnym kierunku do tego, w którym jechałem wcześniej. No, wagonik stoi już tam na tej stacji i zaraz ruszy. O, jedzie. Poszedł. Wejście tutaj na peron, ale może dla odmiany podjedziemy sobie windą. No też jest taka możliwość, także śmiało osoby tutaj z jakimiś niepełnosprawnościami na wózkach mogą dostać się tutaj na peron i kawałeczek tutaj podjedziemy. O, i tyle. Wysiadka. No i czekam, zaraz sprawdzę, kiedy będzie następny pociąg. Za 5 minut. Także elegancko. Także widzę, że one mega często, nawet co 10 minut w odstępach takich jeżdżą. Czekam.
zajęte, także stoję. No i tak ten wagonik wygląda w całej okazałości. Taki trochę dłuższy autobus przegubowy. Nie wiem, ile może mieć metrów. Przegubowce mają około 18, tu jest no, to jest dłuższy, z 20 parę. O, i teraz już jesteśmy tutaj nad rzeką. Teraz już na tej stacji będę wysiadał. Będą to okolice dworca kolejowego. Hauptbahnhof. Ta stacja taka troszkę większa. Schodzę na dół, teraz są windy, tak jak mówiłem wcześniej. Tak, praktycznie na każdej z tych stacji jest winda. Ale ja teraz sobie zejdę tutaj schodami. Ta stacja taka trochę większa, bo tak jak mówię, to są tu okolice dworca kolejowego. Cisza, spokój. Tutaj jakiś taki deptak. Rzeka, chudeczki poprzypinane, ale nie ma ich tutaj aż tak wiele. Dworzec kolejowy, no tak jak to dworzec, tam nie było sensu nic tam w środku kręcić, ale mieści się przynajmniej tam dalej w jakiejś takiej starej części. Ten budynek tak wygląda staro, a tutaj na dole mega nowocześnie, nie było sensu kręcić. Tak jak w każdym mieście, kebaby, falafele, pizze. Ale tymi falafelami już się przejadłem. Nie mam ochoty. Może potem skuszę się na jakiegoś Chińczyka. Jakieś tajskie jedzenie, jakieś krewetki. Zobaczymy. No i idę tak tutaj. Tak to wygląda. Tutaj jakaś pani żebrze. No na pewno w tym mieście jest tutaj masę różnych innych atrakcji. Oprócz tego zoo, o którym wam wspominałem, są też różne muzea sztuki, malarstwa, ale no ja nie po to tu przyjechałem. Tak z grubsza wam tylko tutaj pokażę co niektóre uliczki. Tutaj taka ciekawsza fontanna, a za nią budynek, no wygląda tak jakby budynek ratusza z zegarem na wieży. Kanapeczka tutaj na tym deptaku w okolicach tej fontanny, no i chyba ratusza. Tak wygląda ten budynek. Tutaj jest taka tablica pamiątkowa tego pana, który jest jakby konstruktorem, projektantem tej całej kolejki podwieszanej. Pana o imieniu, nazwisku Eugen Langen. Jeden jedzie z jednej strony, a drugi jedzie z drugiej strony. Akurat dwa naraz. Kolejna stacja, ale tutaj nie widzę nic tam chyba w okolicy interesującego, także nie ma co tutaj wysiadać. Stacja Kluze. Idę teraz wzdłuż tutaj koryta rzeki. No i tak wzdłuż całego miasta.
przebiega ta konstrukcja tej kolejki. Tam kolejny przystanek o nazwie Altermarkt. W Wuppertalu, jak w każdym normalnym mieście, funkcjonuje też normalnie standardowa komunikacja miejska, zwykłe autobusy, takie solówki albo przegubowe. Tam z przodu pojechał przegubowy, przystanki, także tak jak w każdym mieście. A równolegle tutaj do ulicy, do linii autobusowej płynie rzeka, no i ta podwieszana kolej. Stacja o nazwie Wörterbrücke i tu w okolicach tej stacji doszedłem, bo nie jechałem, doszedłem do tej stacji i tutaj widzę, jest taka jakaś fajniejsza uliczka, taki deptak, także teraz tutaj trochę pochodzę, widzę tu znowu kebabownię, tutaj jakaś taka ciekawa rzeźba. No tutaj widzę taki ciekawszy deptak z mnóstwem restauracji. Opowiadałem Wam wcześniej taką tą śmieszną historię, znaczy śmieszną, no to nie że bajka, tylko prawdziwa historia, do jakiej doszło tutaj w roku 50, kiedy to na zlecenie jednego z cyrków w takich cerach reklamowych, który chciał przewieźć po prostu słonia tą kolejką z jednej stacji na drugą, no i słoń się zbuntował, wybił tam szybę czy jedną ze ścian i wypadł do rzeki. Tutaj widzicie w centrum miasta, tutaj na tym deptaku jest taki tu pomnik tego słonia i to na pewno jest związane coś tam z tą historią. Słoń przeżył, za wiele mu tam się nic nie stało, trochę tam podobno w pośladki i się pokaleczył, zranił. Właściwie to nie był słoń, tylko słonica o imieniu Tifi, coś takiego. Tutaj możecie zobaczyć ceny w jednym z kebabów. To co najbardziej mnie interesuje, czyli falafel tasze 5 euro. Znaczy interesuje to co przeważnie jem, ale akurat jeść nie będę, bo już się przejadłem tym i mi się znudziło. No ale tak to wygląda. No tutaj tak na czuja po prostu z głupia frant wysiadłem i bardzo dobrze zrobiłem, bo no dosyć ciekawe miejsce. No jadę ponownie wagonikiem. Znowu tutaj te ostatnie miejsca niestety zajęte, bo to takie widzę mocno popularne, bo tam najfajniejszy widok. Ale jadę. Po raz kolejny rozglądam się na prawo i lewo. Jak będzie coś ciekawego, to wysiadam. Tłoku nie ma, jak widzicie. Języki tutaj słychać różne. Także chyba ten środek transportu to jest taka najlepsza metoda tutaj zwiedzania tego miasta. Można sobie wysiąść co któryś tam przystanek, no i jeździć cały dzień, tak? Za 8, ile tam mówiłem, 8,30 Eurasa. Stacja końcowa, Oberbarmen, Bahnhof, tak się nazywa. Wysiadamy, no i połażę trochę tutaj jeszcze. Także cały ten ponad 13-kilometrowy odcinek mam zaliczony. Przejechałem z jednego końca na drugi w kilku etapach. No i jeszcze trochę pojeżdżę, tak? Jeszcze raz przejadę się tym samym, no bo co, nie ma co tutaj robić. Teraz tu wyjdę, trochę połażę. Pewnie na tego typu kolejkę trzeba mieć zupełnie inne uprawnienia. Znaczy nie pewnie, tylko na 100%, nie? Coś pewnie w rodzaju tych uprawnień tramwajowych.
Albo jeszcze jakieś inne, no nie mam pojęcia. Tam ktoś mi pomachał przez szybę z tego wagoniku. Z grubsza macie już jakieś tam pojęcie, jak to wszystko wygląda. Ta cała kolejka, jak wygląda miasto. Tutaj kolejny kebab czynny na każdym kroku. Czasem co kilkadziesiąt metrów kebaby. Tutaj następny. A nie, to nie kebab, to jakaś ta chińszczyzna. Może bym jakoś zupę zeżarł. Zastanowię się. No niestety powtarzający się problem tutaj w tych niektórych restauracjach, czyli brak możliwości płacenia kartą. Tutaj chciałem się skusić na jakąś zupkę, bo tutaj jakiś taki Chińczyk, ceny niskie, no ale niestety nie mam gotówki, a kartą płacić nie można. Także pamiętajcie, jak będziecie tutaj w Niemczech, no zawsze jednak dobrze jest mieć gotówkę przy sobie. Kolejna taka fajna miejscówka zaliczona, taka ulica tutaj od tej stacji i odbiegająca od tej stacji końcowej tej kolejki. Także też tam jak tutaj będziecie, warto wysiąść, no i trochę połazić po okolicy, bo no taka tam dużo jest właśnie różnego rodzaju restauracji, jadłodajni, także zobaczcie jaki to syf, nawet w okolicach tutaj bankomatu, zobaczcie jak to wygląda. Wszędzie niedopałki, papierosy. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o palenie. Można palić wszędzie, co też no, widać to na ulicach, na przystankach. No jest syfiasto. Ale biali tutaj są w zdecydowanej mniejszości. Najwięcej Turków. No i dlatego tych kebabów najwięcej. Taka dzielnica. Idę do Chińczyka. Nie no, po prostu to co zamówiłem wprawiło mnie trochę w osłupienie i w śmiech, bo zupka po prostu jest miniaturowa. Zobaczcie jak to wygląda. Fakt, że no nie było to jakieś drogie, kosztowało tylko 2,50, ale normalnie spodziewałem się czegoś większego. Jest jak jest. Nie będę marudził, narzekał. Taki lokal, tam menu. Idę dalej. No tutaj fajnie, ale jakoś nie czuję się do końca swoją, bo Niemców tutaj brak. Dzielnica typowo, no nie będę mówił tego słowa, bo wiadomo jaka dzielnica. Wszędzie kebabownie. Widzę teraz już tutaj się ciasno robi, także chyba nie będę filmował w środku. Więcej ludzi zdecydowanie jak wcześniej. Nie chcę, żeby ktoś tutaj się pultał, że go filmuje. Wskakuję do środka. A, zejdę schodami. Także tych stacji już dzisiaj trochę zaliczyłem. Wszystkich jest 20. No na każdej tam nie ma sensu, żeby na każdej wsiadać, wysiadać. Część tych stacji jest tam tak jakby już w takiej trochę dzielnicy przemysłowej. Tam w ogóle nie ma nic ciekawego. A tutaj nie wiem, tutaj jak ja po prostu patrzę przez szybę, jak widzę, że jest w miarę fajnie, ciekawie, jak tu stąd się wydostać, gdzie to jest wyjście na miasto, to wychodzę. No ale trochę tam Wam poopowiadałem, resztę doczytacie sobie w internecie, na jakichś szczegółowych informacji jest mnóstwo w internecie na ten temat. Ja po prostu pokazuję, tak jak zresztą większość tych filmów, które kręcę, to tam się nie rozwodzę na temat jakichś tam historycznych aspektów różnych danego miasta, czy danych budowli, konstrukcji, bo nie o to tu chodzi. Ja po prostu chodzę, pokazuję Wam, jak to wygląda i próbuję Was zachęcić, żebyście tutaj przyjechali i też sobie no to zobaczyli, tak? Taki jest zamysł i sens
mojego kanału. O. Co chwila, naprawdę ta kolejka kursuje, no bez przesady, ale myślę, że naprawdę co najmniej co 15 minut. Na niektórych stacjach są umieszczone tego typu tablice informacyjne, można poczytać coś. Akurat tu tylko i wyłącznie po niemiecku. Tutaj chyba rozrysowane jest, jak te stacje tutaj wyglądają. Tutaj coś pewnie o historii. Po niemiecku. Trzeba użyć tłumacza Google. Chyba że ktoś zna dobrze ten język. Ja niestety dopiero jakieś tam podstawy. Völklinger Straße. Sie erreichen von hier das Berufsinformationszentrum und die Agentur für Arbeit. Nie ma co już tam tych ujęć powtarzać. Mniej więcej wiecie już, jak to wszystko wygląda. Jeszcze trochę tutaj się poszwędam, połażę i chyba starczy tego nagrywania. No i tak z przypadku trafiłem tutaj w okolice klubu nocnego o nazwie Klub 165. Więcej informacji pewnie można znaleźć w necie dla zainteresowanych. Tutaj taki sklep z takimi tutaj hinduskimi chyba szatami, a tutaj sklep muzyczny, czyli to, co też mnie interesuje, gitarki, no nieczynne wiadomo, bo święto. Taksówki tak jak w całych Niemczech, takiego koloru, właściwie nie wiem co to za kolor, taki delikatny beżowy, jak masełko. Duże miasto, rozległe, rozciągnięte. Ale mam chrypę, ja pierdzielę normalnie. Taki wokal, że szok. Tutaj parę takich historycznych zdjęć z dawnych lat. Pokazane, jak to miasto i ta kolejka wyglądała dziesiątki lat temu. Jadę już po raz kolejny, nie wiem który. Sie erreichen von hier die historische Stadthalle, das Luisenviertel und den Laurentiusplatz. Jadę chyba już tutaj znowu do tej stacji końcowej. Tam było dosyć ciekawie, tam jeszcze trochę czasu spędzę. Może znowu coś zjem. No i później po raz ostatni wsiądę w kolejkę i już dojadę do tej stacji, tam gdzie blisko zaparkowałem auto. No i to na tyle, myślę, że i tak tego tutaj dużo nakręciłem. Nie ma to sensu. Tutaj niedaleko tej końcowej stacji, w takim tutaj skwerku, jest tutaj pokazany ten cały mechanizm. Tutaj coś opisane dokładnie, na jakiej zasadzie to działa. No ale widzieliście to tam na żywo na tej kolejce. Tutaj jakiś kolejny element, a tam kolejka jedzie. A tutaj kolejny. Każdy z tych elementów szczegółowo opisany, ale po niemiecku nie będę się zagłębiał. Czekam już tutaj na swój ostatni kurs, na ostatnią przejażdżkę tutaj kolejką. Dzisiaj ten wypad tutaj uważam za udany. Zobaczyłem to, co chciałem. Teraz wyjątkowo pusto, przynajmniej w tej części wagonu. Nikogo tutaj nie ma. Tam w tej drugiej części parę osób siedzi.
No i jadę. Zaraz na nawigacji muszę sprawdzić, pilnować stacji, w której mam wysiąść, bo zapomniałem jej nazwy. Dotarłem do mojego auta. Zaparkowane tutaj. Nikt go nie wywiózł. Stoi tak jak stało. Także żegnam się z Wuppertalem. Ostatnie ujęcie kolejki. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.